Alwin, esposa, famia i tur amigunan ku a bin spesial pa e momento spesial aki. Awe ta e dia, mi a bisa awor. Mi ta para akinan komo gezaghebber sumamente orguyoso di por ta parti di e seremonia aki awe kaminda nos lo bai pone bo bira e korpschef nobo di Kuerpo Polisial Karibe Hulandes. The right man for the job. Mi ta sumamente orguyoso manera mi a bisa den mi funshon komo gezaghebber responsabel pa orden públiko i seguridat. Bo ta un pion hopi importante den esei i mi a forma parti di e komishon di ku a atendé e vakatura i bo kandidatura i nos tabata konbensí ku tabata esun ku lo por guia e kuerpo aki den futuro ku ta bai bin. Mi tin tur pero tur konfiansa i mi ta kere ku nos ta traha hopi bon huntu den futuro i bo por konta ku mi. Mesun kos ku mi tin sigur ku mi por konta ku bo, mesun kos henter bo kuerpo. Bo ta bai haña un kuerpo ku bo voorganger José Rosales a traha años a pone bon riba pia, ta na abo pa sigui dilanti ku e kuerpo aki, asina sigui pone Boneiru sigur manera e mester ta. Bosnan ta un ròl grandi den esei pa yuda mi komo gezaghebber. Bosnan tin bosnan mes outoridat i tambe responsabilidat. Karg'é manera mi sa ku bo ta bai karg'é i huntu nos ta pone Boneiru bira aun mas sigur, aun mas safe, tantu pa nos habitantenan, bishitantenan i tur riba e isla. In het Nederlands, ik ben vandaag ontzettend, ontzettend trots om deel te mogen zijn van dit ceremonie. Ik was ook onderdeel van de commissie die Alwin heeft uitgekozen als korpschef. En het is de right man for the job. Ik wens haar heel veel succes en alle samenwerking toe. Hij kan op mij steun rekenen en ik weet zeker dat het nieuwe de korps volledig op hem kan steunen en dat hij dat een mooie korps van gaat maken en dat het echt voor de openbare orde en veiligheid van Bonaire vanaf vandaag ook nog beter bediend kan worden met de nieuwe korpschef. Succes, hopi éxito i pabien na bo mas, gosa di e dia djawe, anto nos ta topa.